Oke. Selamat datang di Begindo Tanjung Channel. Kita ketemu lagi. Kali ini kita lagi hunting sungai. Salam cinta anak negeri, Padma Film. Kurang. Hah? Enggak ngalir airnya. Keren sih udah sawah ini benar-benar. Cuma enggak ngalir. Enggak ngalir. Terus ngalir. Kurang katanya. Kita balik ya. Balik ya. Tambah sih ada. Alah dua tambahnya. Oh. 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 Oh.